Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, salam jumpa, salam sehat, dan salam sukses selalu untuk kita semua pemirsa yang budiman. Kucing merupakan salah satu hewan peliharaan yang paling banyak penggemarnya. Bahkan sejak dahulu, kucing sudah hadir dalam kehidupan dan menjadi sahabat manusia. Diketahui Rasulullah SAW dan sahabatnya Abu Hurairah memiliki kucing peliharaan yang sangat disayangi. Begitupun dengan istri Rasulullah yakni Aisyah pun sangat menyayangi kucing dan sangat bersedih ketika ditinggal mati kucing kesayangannya. Selain lucu dan menggemaskan, ternyata kucing juga memiliki kekuatan mistis atau kesakralan tertentu. Kucing adalah satu-satunya hewan yang memiliki kekuatan sakral yang mampu membersihkan energi-energi negatif di sekitarnya, kekuatan inilah yang mampu melindungi orang-orang yang benar-benar mencintai dan dicintainya. Inilah bentuk dari balas budi yang dilakukan mamalia istimewa ini, dengan caranya sendiri sebagaimana sifatnya yang serba diam dan misterius. Diungkapkan oleh Rasulullah bahwa memelihara kucing. Kemudian mengurungnya tanpa diberi makan dan minum adalah dosa besar yang tak terampuni bagi orang-orang yang melakukannya. Begitupun dengan orang-orang yang sengaja menyakiti dan menyiksanya hingga mati, pembalasannya sangatlah berat di akhirat, yakni siksa neraka. Kucing adalah makhluk yang memiliki rasa sayang dan cinta yang besar terhadap sang majikan dan orang-orang yang sudah menyayanginya. Bahkan tidak mau merepotkan manusia di saat mati, karena di saat kucing sudah menua dan sakit-sakitan, dan merasa ajalnya akan tiba, maka kucing itu akan mengikuti instingnya. Pergi ke suatu tempat yang tersembunyi juga jauh dari sang majikan, kemudian menemui sendiri ajalnya. Memang tak banyak orang yang tahu bahwa kucing yang dikenal lucu, imut, dan menggemaskan. Ternyata bisa menjadi tameng hidup bagi sang majikan dari serangan energi jahat atau energi negatif seperti santet, ilmu hitam, guna-guna, serta gangguan makhluk-makhluk halus seperti jin, hantu, gondoruo, dan lain-lain. Maka itu, jika kucing kesayangan Anda tiba-tiba ingin duduk atau tidur bersama Anda, maka biarkanlah. Hal ini karena kucing itu melihat ada energi negatif yang coba mendekati atau terlanjur merasuki tubuh Anda. Ketika kucing muncul dan duduk di dekat Anda, apalagi kucing duduk di pangkuan Anda sambil mendengkur, maka beruntunglah karena dengkuran yang menghasilkan getaran suara itu menandakan bahwa kucing itu sedang dalam proses membersihkan dan menyerap semua energi negatif dari tubuh Anda ke tubuhnya. Kucing memang benar-benar kanvas yang sempurna diciptakan Allah untuk hidup berdampingan dengan manusia. Tidak hanya mampu mencerahkan hari-hari manusia, tetapi juga memiliki kekuatan sakral melindungi yang tinggi. Kucing selain mampu membersihkan energi negatif yang ada di sekitarnya, ternyata juga mampu melihat dan menghalau kedatangan energi negatif tersebut dari jarak jauh. Sejak dahulu kucing memang sudah memiliki tempat khusus dalam kehidupan manusia. Orang Mesir kuno misalnya menganggap kucing sebagai dewa pelindung dan penyembuh. Orang Jepang dan Korea juga percaya bahwa kucing adalah makhluk yang baik, pelindung, juga pembawa hoki. Dan banyak lagi kepercayaan yang sama di berbagai negara. Kucing mampu melihat hal-hal di sekeliling yang tak bisa dilihat manusia. Hal ini tak lain karena alam semesta memiliki semua jenis energi, baik positif maupun negatif. Atas karunia Allah, manusia bisa hidup berdampingan dengan kucing, makhluk istimewa yang memiliki energi positif yang besar. Yang mampu membersihkan dan menyerap energi-energi negatif tersebut, karena itulah dengan memelihara kucing kita tidak hanya mendapatkan dukungan emosi, tetapi juga mendapatkan perlindungan ekstra terhadap gangguan energi negatif yang tidak diinginkan manusia. Lalu, bagaimana kucing menetralisir energi negatif yang sudah diserapnya? Kalangan tertentu seperti para tabib yang biasa mengobati orang-orang sakit. Yang kemasukan energi negatif, mereka biasanya menempatkan kristal terapetik di titik-titik tertentu pada tubuh orang sakit tersebut, atau di titik-titik tertentu di dalam rumah dalam waktu yang lama. Hal ini bertujuan agar kristal terapetik tersebut akan menyerap semua energi negatif yang ada di tubuh orang sakit maupun di dalam rumah tersebut. Tapi, kucing adalah kristal magis berjalan. Jadi, kucing akan berjalan menuju tempat-tempat yang terdapat banyak aliran energi negatifnya, serta selalu ingin dekat penghuni rumah atau orang yang menyayanginya agar bisa melakukan aksi melindunginya. Seekor kucing mampu menyerap energi negatif dari semua penghuni rumah yang ada di dekatnya, dan jika energi negatif yang diserap terlalu banyak, maka akan disimpan sebagai lemak di tubuh kucing. Sehingga kucing akan tampak gemuk. Jadi, kucing yang tampak gemuk bukan saja menandakan kucing itu banyak makan, tetapi banyak penumpukan energi negatif di tubuhnya. Penumpukan energi negatif ini akan dinetralisir dan dikeluarkan dari tubuh kucing di saat kucing itu tidur. Jadi, tidurnya sang kucing merupakan proses pemulihan. Maka itulah, kucing selalu terlihat suka tidur di tempat tertentu di dalam rumah dan terkadang berlama-lama di sana. Jadi, kapanpun kucing memilih tempat itu, tinggalkan saja, jangan mengusiknya. Kucing memiliki rangsangan di mana mereka mampu merasakan perubahan di lingkungan eksternal. Banyak orang yang tidak paham, selalu berpikir bahwa kucing hanyalah makhluk malas. Yang hanya menghabiskan waktu dengan tidur sepanjang hari, padahal kenyataannya sebaliknya. Kucing selalu terlihat banyak tidur di siang hari karena di malam hari mereka sangatlah aktif. Selain menjelajah, mencari mangsa, juga menjaga rumah dari gangguan energi negatif serta kedatangan makhluk-makhluk halus. Jadi, energi mereka banyak terkuras di malam hari. Maka, pada siang hari mereka banyak tidur untuk melepaskan atau menetralisir semua energi negatif yang sudah diserapnya. Maka, itulah jangan mengusik kucing yang sedang tertidur, apalagi sambil mendengkur, karena kucing itu sedang dalam kondisi recovery. Jika penghuni rumah sedang mengalami banyak masalah, berbicara, atau bertindak dalam ketakutan, atau stres. Itulah sumber energi negatif yang jelas dan kucing peliharaan akan menangkap semua keresahan itu secara diam-diam. Kucing peliharaan bisa mengetahui kapan Anda tidak bahagia. Jika Anda sedang mengalami stres mental, maka akan memicu perubahan hormon tubuh sehingga aroma tubuh akan mengeluarkan bau khas. Bau khas inilah yang bisa ditangkap oleh kucing peliharaan. Sehingga kucing bisa mengetahui kalau Anda sedang tidak bahagia. Jadi, ringkasnya, kucing dapat merasakan aura manusia dan pusaran energi di sekitarnya. Maka, itu sebaiknya kita memelihara kucing lebih dari satu ekor agar beban energi negatif dapat dibagi sama rata. Oke pemirsa yang budiman, itulah kekuatan sakral kucing yang mampu melindungi manusia dari energi negatif. Semoga bermanfaat dan menambah pengetahuan. Sampai jumpa lagi di episode berikut di channel yang sama. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Terima kasih. Wassalam.